240 соналъ цеве Гъудукьа росулъ. ЦӀализе байбихьана дица дирго гӀагараб росулъ. ТӀоцесей мугӀалимлъун дир йикӀана кӀодо. Гьелъ малъана дида гӀажам. Хай, гӀелмуялда хадуб гӀемерисел Дагъистаналъул росабалъ сверана дун, щвана Йеменалдеги. ЦӀакъ тӀад чӀун лъай босиялъ дида лъана гӀараб мацӀалъул грамматика, мантикъ гӀелму, исламалъул тарих ва, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагасул гӀумру. ГӀумруялъул 76 сон барабго, дирго кӀиявго вас ХӀажимухӀаммад ва Абакаргун цадахъ хӀежалде сапар бухьана дица. Гьенив дун кутакалда унтана. Гъудукьа АхӀмадил Мусал вас МухӀаммад хвана 1717-абилеб соналъ Сириялда. Ва гьенив вукъунги вуго Сириялъул гӀалимзабазул хабалалъ. Мунагьал чурун ратагийин гьесул. Амин. Дагъистаналъул тӀоцевесев имам Енуса ГъазимухӀаммад. Дун бижараб гӀураб, гӀумру гӀан дие хирияб, дир Дагъистан, даимго эркенаб, тушманасе киданиги къуркьичӀеб, дие бокьулеб Дагъистан. Дун балугълъизе вахараб мехалъ, дида дуниялалъул ахӀвал-хӀал бичӀчӀараб мехалъ, мун гӀурус пачаясул кверзукье кколев ватана. ГӀурус ярагъалдаса хӀинкъун, ватӀаналъе хилиплъана шамхаласул ханзаби, чӀухӀби, бегзаби. Гьел ричун росана чӀахӀиял рагъулал цӀараз, цӀикӀкӀарал харжаз ва хириял шапакъатаз. Бусурманаб уммат, киданиги зулмуялъул нохрода гъоркье ккечӀеб, лагълъиялде кколеб букӀана. Дир рес букӀана бокьараб жамагӀаталъул росулъеги ун, мугӀалимлъун, къадилъун, дибирлъун чӀезе. Дагъистаналде бачӀунеб балагь бихьараб мехалъ, дир ракӀалъ къабул гьабичӀо, дир пикруялъ, яхӀ-намусалъ къабул гьабичӀо рахӀатаб, гӀорцӀараб гӀумруялде чӀезе. Байбихьана шаригӀаталде ва аслияб нухлъунги шаригӀаталъул нух дица тӀаса бищана. Дир кварана кверлъун рукӀана дир ракьцояв Шамил, ГьоцӀалъа ХӀамзат, ГӀашилтӀаса ГӀабдулла, Харахьиса ГӀали ХӀажияв, Хунзахъа Ахъбердил МухӀаммад. Нижее кумекалъе къваригӀун букӀана къадру бугел гӀалимзаби, киналго халкъал, къавмал, миллатал цолъизаризе. Нижее квербакъи гьабуна Ярагъи росулъа тӀарикъаталъул тӀоцевесев устар Ярагъияв МухӀаммадица. Гьес абуна: цониги бусурманчияс бетӀер къулизе кколарин лъиениги, нилъер бетӀер къулизе ТӀадегӀанав цохӀо Аллагь вугин. Ниж ана гьеб нухдасан нужер умумул. Нижеца лагълъиялдаса тӀаса бищана хвел. ШагӀир АхӀросуса МахӀмуд. Дунги йокьулейги, рокьи балайги бицаде хутӀана хал гьавуразе. Хирияй гьудулги гьагав дунгоги Дагъистан кантӀизе кицилъун ккана. Дунго хвананиги, халкъалда лъазе къасидатал тана таманал росул, ракьулъ вукъаниги, къанилъда тӀаде къасидатал тана таманал рокьул. Дуниялалъул зодоб аваразул цӀа, цӀигьулдерил рахъунел магӀарулал. МагӀарул яхӀги махӀги гьарула цадахъ босе. МагӀарул тӀамур-тӀагъур гьарула цадахъ босе. МагӀарул ханжар, рачел борчараб цадахъ босе. Цадахъ босе, кӀочонге магӀарул мацӀги цӀарги. Цадахъ босе, кӀочонге магӀарул гӀадат-гӀамал. Цадахъ босе, кӀочонге кӀикӀараб кини-гулак. Цадахъ баче, кӀочонге чода тӀад кьили лъезе. Кинабго цадахъ босе, магӀаруллъи кӀочонге, магӀарухъа араб лъар ралъдалъ гӀадин тӀагӀунге. Нужго тӀаде къулараб, тӀокӀараб ицц кӀочонге, умумузул гьабазда хурдузул сар кӀочонге. Цадахъ роце, магӀарул магьал раччарал гӀаршал, гӀамал кӀодолъарабго кӀичӀичӀун рекъел церес. Гьарула цадахъ босе, гьарула кӀочон тоге. КӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъул. тарих, хадуб магӀарухъ, Хунзахъги ЦӀадаги цӀалулеб мехалъ, дир цӀар киб букӀинеб, чӀваралъ-хваралъищ, я хабар лъачӀого тӀагӀаразулъищ? Гьелъул гургъил гьечӀо гьаб сагӀаталда, дир пикраби руго мугӀрул халкъалъул. ЦохӀо рохел буго дида, гьеб лъала, мун даим хутӀизе буго, Дагъистан. ЧӀваразулъги гуро, хваралъги гуро, я хабар лъачӀого тӀагӀаралъ гуро, тӀамурги, ханжарги, майдаги бан, мун бихьула дида даим чӀагояб. Доб Петербургалда пача тӀуркӀарав, дундулъ бусада гъоркь шагьал сорора, магӀарулас жакъа жиндирго тӀохда тӀаргъитӀаги бахъун цӀала хъариян. Жеги мацӀ лъалареб лъимаца гӀадин, дица цо батӀаго бутӀа-бутӀа ккун щурула, угьула, ахӀула дур цӀар, цин дагъан, цингиги Дагъистанинан. Гьединан букӀуна, дагьа-дагьа ккун, квер къотӀун гутӀузе бахъулеб ханжар, ялъуни панаяб кочӀое бахъан, рекъон бугищали кӀутӀулеб тӀамур. КӀудиял гьитӀинал улкаби рукӀа, дие гьанже лъагӀан дида гьамаро, Гьиндустанги мунги кинаб кӀудияб, Парижги Гъунибги кинаб берцинаб. Дица борцунаро берцинлъи вёрстаз, дица цӀадираб бацӀ цӀаларо хӀасрат, кӀудияб ракь гьечӀо рокьи гурони, кӀудияб бакӀ гьечӀо дир ракӀ гуронани. Дир тӀалъи, тӀубан мун бихьичӀониги, цо гьитӀинаб бутӀа гьебцин гӀола дие. Биччанте рогьалил макьилъ бихьизе, партал чурулей яс, чу гьекъолев вац. Гьадал гӀоразулгун, гьадал гӀоразулгун, дол къункърабазул гӀумругун къолъичӀел, гӀумругун цолъичӀел къоял дир гьечӀо. Гьадал къункърабазул рахсидаса тӀун, нух батӀияб зудихъ дица гьабичӀо. Гьал дир орденалги, дир медалалги дица дир мугӀрузул каранда рала. Гьобол хисуларо тӀад магӀарулас, тӀадегӀанаб улка кинан хисилеб? баче, гӀолохъабазе гьоорски. Гьая! Гьая! КъваригӀун буго кепги, кечӀги, ихтилатги, квана-гьекъейги. Гьединлъидал дица нужеда гьикъулеб буго, щиб гьабун лъикӀ нилъеца? Гьабизе буго ХӀасандала. Гьаван, ТӀахӀирзул кечӀ кьурдизе буго. ЛъикӀ буго, ХӀасандала гьабизе буго. Къвараб кьурдизе руго, цинги кечӀ ахӀизе буго, цинги цоги ихтилатал кепал гьаризе буго. Гьедин бугури. Ура! ХӀасандала, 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 суннургъе! ХӀасандала, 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 суннургъе! Кураху! ХӀасандала, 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 суннургъе! Гено, вай! ХӀасандалаги гьабун, цо унго-унгояв цо имамзабазул, муридзабазул хӀакъ ккечӀо чи валагьизе. ХӀасандала, ХӀасандала, суд вугев? ХӀасандала, ХӀасандала, суд вугев? Кару. Вачана, вачана, вачана. Вача, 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 вача. Имамзабазул хӀакъ ккечӀо. Имамзаби, ГитӀагӀуну Дагъистахъав, рокьидал хваралги рав-кӀалди щун, чиру ахӀун бихьизе. Ва бабай! Ишор гӀолъунав ибзаби абдунивал, туниридал дин бокьарал гӀодизе, гӀажамалдал кӀалъазе, лъабавго имамасул мунакъибалги рихун, къварилъарал гьудизин абизе лъабго рагӀи, Расуласул шаргӀалъе тӀамухъе хӀадурав. БачӀидал, борсаби имам кьучӀечӀо, муридигун ашбаталде, чамукъазаб хун ватарав, Чачанаде, Гъолоде, гъазаваталъ ватарав, лъидалго дагьде ккараб, нуру меседил багӀарубаб, халлъидал алисе гьечӀеб, щайдай бахъулдунивал, хасидунивал канав, канлъарал жанивун, копруялъул накӀкӀуцал нуру тӀагӀине гьабурав. ИтӀолго Дагъистаналда диналъухъе лъурав ХӀабибасул диналъухъ дуйнал бичавурав ачел. ХӀабибасул диналъухъ дуйнал бичавурав ачел, чанги къваригӀинамун, къварилъи тӀавди ккедал, бухъачазул агьлуялъ имам чӀвалеб къоялде, хъукърабазул гъодагъулъ гъабат гӀади речӀчӀарав, Гъази МухӀаммад хведал хилифлъана дин ислам, кӀиабизе халкъалъе халифалъун жив вичӀарав, мажгитун жавгьаталъ жанир жагьиллъун тарав, шугьарат тавзул эмен, лачче гьоцӀавла ХӀамзат, хунузахъа ХӀавжи Мурад, чӀвараб Илисуялда, Ормениялъул дикаб, Шамилие хъамурав, Ахбедил вас МухӀаммад, вахъалинал рихьизе, нужги тӀасан рихьидал, хун нижерги къотӀарав, ралъдадасан лъедолеб, АхӀул гама гӀадилан, гелун къварилъухъ тарав, турпар имам Мугъази, КӀиндуса ГӀусманаиб, ГӀинкъав ХӀажи Жавадхан, кӀиялгоги бахӀарзав, АхӀулда рукъана, муридзаби данделъун, дой къачӀав ракъалде, къана бакьи мутӀидал, лъалилиб зигарданав, гьанже гӀолохъабазул бищун кӀудияб гьунар, надалги тӀагъралги цӀан, тӀасан гарбал хвай буго, Игьалисан Чупалас данде гьаб. хӀалбихьизе. Рази ругищ? О! ХӀасандала, ХӀасандала суллугъе! ХӀасандала, ХӀасандала суллугъе! О! Яче, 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 яче! гьасул. Щола, щола ракӀаладе. вахӀшияб пасатаб сурараб хур. Хунзахъ тӀад гьоцӀабахъ гьалагаб цӀадай, гьидалъев кӀанцӀидал нуж гьеле гьичӀищ? ЧӀохъдолго декӀаниб гӀащтӀи борхидал, тӀохазда ясалгун нуж инагьдичӀищ? Гьали бахъараб танчил кьвагьиялъ лъураби бице нуж сорозаричӀищ? Элдарила сукке чергъен гьартидал, гьадандери жияца цоцахъе кьечӀищ? Гьа нужеда гьав вихьичӀищ гӀасияв Надир? Гье, нужеда вихьичӀищ гӀасияв Надир? Гье, андаллъиялдаса лъутун унелъул, лъаларищ нужеда гьадав хӀалихьат, тушбабазе гӀарцухъ имам вичар, магӀутӀун гӀодичӀищ гӀасилъи бихьун, нухаялда аскӀор нуж чӀегӀернакал, чӀартица гулбузул картӀал рацараб, цо черх ботӀродаса батӀалъулеб. Дагъистан беричаб дир мугӀрул букӀа, дир къимат гьаб буго дур букӀанщинаб, авохула чӀухӀула жакъасилдаса, абожула талихӀаб букӀиниселдал. гьадин. Гьаб васазе гьунар гьабулеб ишалъулъ санузорлъи. Ясазе берцинлъи, васазе гьунар гьабулеб ишалъулъ санузорлъи. ГӀадам гӀадамасда гьимун данде чӀва, пашманго ракӀа гьалъи бокьила дие. Ва амасихӀраб гьимиялдасан гъобер букӀун кӀалъай бокьила дие. Гъоркьисан дудаса инкар ккурай яс, исана мунилан гӀоги дир мурад, цин ячарай чана цойги ячарал, цееселъухъ даим. ЧагӀи чехьлъун хвайги. Ай, рехарахъи рухел щугиги, хӀалихьатал чагӀи чехьлъун хвайги. Ай, окьули яс щвайги, лъимал гьареги, лъабго вас, лъабго яс гьарула дица, виччан те вукӀине нилъер къавуда, къадада кьабурав магӀадинав вас. Бекугеги